Ehkki maikuningannasid valiti juba keskajal, algas ilutusvõistluste ehk missivalimiste aeg 19. sajandil. Esimest korda anti tiitel Miss United States välja aastal 1880. 20. sajandi alguseks peeti missivalimisi juba regulaarselt, eelkõige erinevates kuurortlinnades. Võitjate pilte trükiti postkaartidel ja kalendrites, mõni näpsati ka kinolinale. Filmid vajasid kauneid naisi ning mida populaarsemaks muutus kino, seda suuremaks muutusid missivalimised. Need esimesed missid panid paika iluduskuninganna standardid. Neid pidid olema moodsad ja sportlikud ning julgema ka olla uuendusmeelsed ja ületada tabusid. Siin näeme 1917. aasta iluduskuningannat kimamas ringi elektriskuuteriga. Esimese maailmasõja lõppedes said naised valimisõiguse ning muutusid palju julgemateks. Kaunitarid lausa tunglesid missikontorite ümber. Korraldajateks olid sageli ajalehed või filmikompaniid ning kõigist kandidaatidest valmisid filmi ülesvõtted, mida kogu riigis kinodes näidati. Aastal 1921 ühinesid mitmed Ameerika võistlused suureks konkursiks Miss America ja missi võistlusi hakati korraldama kõikjal Ameerikas, Euroopas ja nagu näeme ka Aasias. Juba aasta hiljem jõudis moeröögatus ka Eestisse, kus Eesti esimene filmiettevõtte Estonia Film otsustas korraldada kohaliku iluduskuninganna valimise ja ühtlasi uue filmistaari leidmise. See toimus alguses vaid fotode vahendusel. Siin aga oli omajagu segaduste nalja, kui ilmnes, et üks kena noormees oli ennast neiuks riietanud ning esimesest voorust edasi pääsenud. Välismaa eeskujul filmiti ka Eesti neiud üles ning need näidati kinodes filmiseansside ees. Hääli jagasidki kinokülastajad. 27. aprillil 1923 kuulutati võitjaks Tallinna muusikakooli direktori tütar Sinaida Tamm, kes sai kinokülastajatelt 1116 häält ning Estonia filmilt 25 000 marka auhinna raha, kuid mitte filmirolli. 20. aastate lõpul andis Estonia film missivõistluse korraldamise õigused üle päevalehele. Neil aastal toimus Eesti iluduskuninganna valimine regulaarselt. Missindus oli välismaa eeskujul muutunud ülipopulaarseks ning lõpuks saatis Eesti kaunitarega menu, kui 1931. aasta Miss Estonia Lili Silberg tõusis Pariisis suurejooneliselt peetud Miss Euroopa võistlustel esimeseks printsessiks. Lilli jäigi Pariisi, kus ta tegi hiilgavat modellikarjääri ning abiellus aadlimehega ega tulnud enam kunagi Eestisse. 1932. aastal krooniti Miss Estoniaks Nadežda Pedi Hoffmann. Tema sai endale lõpuks esimese missina ka filmi peaosa täispikas muusikalises draamas Päikese lapsed. Kas sa tõesti seda tahaksid? Hirmsasti. Paraku läks film maksma nii palju, et Estonia film kuulutas välja pankroti ja sama toimus ka Miss Estonia valimistega. Ent missi võistlusi peeti nüüd juba kõikjal, restoranides, teatrites ja kasiinodes, eriti moes olid iludusvõistlused supelrandades. Pärnul ja Pirital olid omad suvekuningannad ning pea iga paigake, kus rannamõnusid võis nautida, korraldas supelkaunitaride valimisi. Ja nii saigi Nadežda Pedi Hoffmannist, kes küll suri vaid 28 aasta vanuselt, ajaloo pikima missi tiitliga kaunitar, kellele kuulus Eesti missi kroon 56 aastat. Head sajandat juubelit, Eesti iluduskuningannad!